Sea-sea. Iya, informasi, pos depan, ta perhitungkan itu kapasitas lan tang tamunta. Weh, ditoyo. Radio Terak DK2. Tonna kumalumbu ninna issong bata ilan te tandung sea-sea, tumaluku lan te tandung kabonaran. Inda siapata la tadaka. Tuta peang-peang rampo nasang sangkaraeng, bu'tu mintu' sangdatunna, angga anak maloloan sangga, pida passasaran tuyu. Naruyang matindo inde maindun sarro to kuda. Sikutana rara makamban sikuan buku. Kuan lipu sanda kalua. Sikutana babana la lembang sikuan pentutuan lipu sanda kalua sikutana biri langi' sipaissan kalelean. Angga barana paonganan, angga to dipotau lamba. Angga tandang matoto'na tondok, angga balimbing kalua'na ma'lipu ditarik, sierrang sisuloan, tama te rante kalua'. Umparra pangngulu makati mangkempa balean. Tonna ditanan pasa bongi, tonna takorok londong tong kalua' lan mai padang di Randan Batu, untua garintunna bone, ulala tondon manetena tau sendana bonga. Paka-pakanna raka lindo duka sanda lindona. Lan te lili'na tandung sea-sea. To lumba lan mai padang di Tikala to dolo mala. Banna Ibu Gamelia Kondolula, anggota DPRD Makassar, umpatu pakatio. Gamelia Kondolula, umpatu pakatio. Ya. Banna Gamelia Kondolula, umpatu. Ya, amplop. Coba ibu-ibu angkat wajah sedikit. Pak Yuda. Oh. Angkat wajah. Langsung ya, YouTube nanti nih, YouTube. Oke, oke. Dari kemarin sudah langsung sudah di YouTube semua. Panelo Pro. Panelo Pro. Panelo Pro. Panelo. Ya. Saya juga mau jadi YouTuber. Iya, enak. Kemarin, iya. Sampai kemarin itu ada India. Banna Papa Oli, kanan. Jomai Palangkaraya, umpatu Papa Tio. Apa? Apa berputar-putar? Around apa? Yang di arrange. Apa? Pokoknya kipas kambola bang. Pas kau berjalan kaki, tak mau kita begitu. Walk. Dio mai Kalimantan Tengah, umpatu Papa Tio. Baru. Baina Papa Agam dio mai Kalimantan Tengah, umpatu Papa Tio. Baina Ne' Tiara Saparinna Saluran, umpatu Papa Lupi. Maka, umpatu Papa Lupi, baina Ne' Amral Saparinna Parinding, umpatu Papa Opi. Baina Papa Elvin, Batu Ruang, satu orang di Parinding. Jangan Parinding. Apa ya? Pong Simba, umpatu. Iyo, terima kasih ya. Story lah. Tapi Nona, minta. Ya, ya, ya. Pada punya koge kodong merah bolu, umpatu Pong Erwin. Baina koge kodong bolu, umpatu Pong Erwin, ya, bangsa. Baina Pong Lim, damai Parinding, tapi Bapak Tio. Pong Erwin, baina Pong Tio. Maka Bapak Tio. Ya, ada Pong Lim, ya. Oh, ada, ada Pong Lim. Enggak, maksudku, ya. Ya, betul, betul, betul. Tapi, baina Pong, baina Pong Minggus, sama ini tadi, umpatu Pong Asing, ampo. Oh, to, angkat to. Untuk siapa lu? Lagi pada ke mati, siapa nama mau kuwi? Ya, udah aja. Oke. Ini yang lain macam apa kan jumpa kau ini, Pak? Pak. Sampai ni. Ya, ya, kita. Baina Ne' Tika sama Ne' Gale. Baina Ne' Tika sama Ne' Gale, na petual. Baina Ne' Tika sama Ne' Gale, na petual. Ya. Ya, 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 ya. Ya, betul. Ya. Itu nah, woi, woi. Dulu itu. Jangan jauh. Baina Mama. Mama Mei, Mei, Mama Mei, Mei. Sampai 50 tatanan. Umpatu Papa Nopi. Oh, dia juga. Baina Mama Mei, Mei. Belan napande paliu lako di lepongan tondok. Raja Hidayat lako di bangka malepong. Torilan dolang itu di dento segala bau sebenarnya nama mimpi. Manarang koyo sopen kalau langkah dao bala. Coban dalam baliku. Pakai yang kepeng karama sapi. Biong. Dao bala Pak Karutu. Anak kamu merompasi pagi tanah itu kata Kita kelong saratu. Mitu balik gudang ni. Mitu ada balik narang. Baina Papa Kamu yang bolu patu Tante Bice. Udah, Bice. Baina Haber Pairunan. Haber Pairunan, sama dengan Cakari kalau lupu. Semua. Umpatu Tante Bice. Baina. Jagonya, jagonya. Baina Ne' Tika dio mai Mangkasa, umpatu Papa Erwin. Baina Ne' Tika dio mai Mangkasa. Iya, baina Papa Peri. dio mai Kendari, umpaku pinti arasinan. Ianna pura, ya dulu tidak. Ini kita teng tu seti. Dan itu tu kewajiban. Battuananna kumua, aku petugas, jong pos, kutanai ke saya mendaftar amplop dan tu kewajiban mangka mensuroi tondok surat ma'parenta. Itu kewajiban. Bainna Pong Yansen. Bainna Pong Yansen, Sa'dan, jong mai Sa'dan, ulu Sato, ulu Samu, umpaku Pong Erwin. Bainna Ne' Tina. Ngapa bisa? Sambali Merura Tandung Lipu na Petuaran. Bainna Ne' Tina Sambali Merura Tandung Lipu na Petuaran. Ilan yang kedua, udah ini, Bapak Tina. Bainna Bapak Doktor Insinyur Atus Buku, Tomulo, Bapak Doktor Insinyur Atus Buku, Tomulo, umpaku Bapak Indah. Ya. Bapak. Masih rampung itu, Pak Ketua. Ya. Sini, ke sini, ke sini. Ini sini yang kedua, di sepatu. Ya, ya, Ketua. Ya, dan dia pun sana kita mungkin na kue yang kemarin. Iya, mai upu dari, tabe' lako kita sola nasang, sampai sebelum tama rombongan ma'pentallun. Mai melo, sia samelo-melona. Marassan tau nakumpamutukan kalena, marassan kumande sekeluarga pira, tetap la tapatama tu rombongan. Tetap la tapatama tu rombongan. Napa ndaka itu paririnna kumande. Ya begitu, Pak Ketua. Tolong na, tolong ni, jangan sepangala orang kumande. Lako aku na kai, sama aku sangai. Ianna sibangkana mo ia, ianna semmo pangaku porsi kumoto, kumoto, kumoto. Ianna kue dada. Sisi moto porsi. Tabe'. Attunna ki ma'pamontui, bukan ada tontong masia lumingka tu di sana lumingka. Di pemala tu kita kembali ke majelis gereja. Pendeta. Nah. Jabaje, bainna Papa Grey Sambali Mebone, umpatu Petua. Bainna Papa Grey Sambali Mebone, umpatu Petua. Iya, iya. Sudah yang Petua. Tabe', kutole patarapa, satu le tarapa. Pasang, tamariki. Nah, kalau satu kita betul, begitu sama ya, kita akan satu kita mereka. Nanti aku pakai sementara di macam apa? Ya, mau. Lena, kasih karena Lena, bersama. Nenne' disiosoi ra'dan disituran di bangak. Mapali ma'na raka nape mama lemba lekka inde lampia sura' disai parulini di kitammu kini-kini di uluna pulo patira sangkana pangkera tua. Mema tuka tuku bangna. Tata tiro rika duka, tata parikamatanta. Madara-dara duka susinna. Mata lantan pasiruanna, derraka buntu tangana kantun, tare. Cek, cek, oh. Iya kate alat te mellong mo teppa kenna dipemelo-meloi pasido. Derraka buntu tangana kantun tanete tangana pennari. Inang bukunna buangin, inang tarong konasi, tuna turiana sendana lalo. Kumaluntu karebanna lan te lili'na lepongan bulan. Lindo bisanna lindona, ombo' batu rupanna lan te rante kalua' lan te tandung sea-sea. Angngaya paloloanna pande paliu, tau nokoi mellolokna lamba' tau nisungi kura pangana dai-dai. Tinti langi'na te padang dipatuo balo, ke payung samalelena te daenan dipatummuku-muku. Dikombong bumi tama te lili'na padang dipatuo balo, langngan dipilei langsa, kendek ditonno bua matasa, langngan umposongko-songko disipaleleni, digente' la'lang kampungna Toraja Utara, Bapak Bupati. Rampo tongkon tama te rante kalua'. Siambara lamba' siballo barana' bali datunna. Tolong pasakka bata di kalena. Lalangan ussura kabulan. Kendek urroto-roto bintoen te kulla' la dipatulako. La dipilei langsa, la ditonno bua matasa. Anna raka lindo duka sangkalindona, anak nadadian bungsu, katon dota rapa, maliung katula tana, masinggung karangan inayanna, la, pito saungan la te lambunna, te padang dipatuo balo, la kendek la dipilei langsa, la langngan la ditonno bua matasa, anggota dewan kulla la pakatulako. Paka-pakanna raka lingga duka sanggalindona, ombo' pantarisan makalaena. Woi, rara ma'tendeng anna Paisa, Lili Salurapa, anggota DPD Republik Indonesia. Tori posedan dirannu dio tondok dipakaririnna allo, lan lili'na Indonesia. Rampa tama te lili'na tanda diolo, la kulandi ba'bana lembang, la tibaliki pa'gorenganna, la okko mangkalioto, dua lindo sanggalindona, ombo' batu rupanna, tandunganni, inde tondok pitanang tallu, daeng samba' batu lalika, te tondokna pangarungan, talanna le bulu tedong, talanna poro karung allo, tondok naniti bere susu, nakua dipapakka untu. Padang balo, padang ditallung lipu, padang dipasende buku, padang ditassare gayang, dipalilingi bulu lontong, sumung kappe dipayallo, dibendan domana gau, dibendan sale gona mara, pampikiranna layang dipobayang, sarapa diposarapa, naumba tongena buang. Paka-pakanna raka lingga duka sanggalindona, ombo' pantarisan makalaena. Hei, tau makoi tellolokna lampa, tau misingi kurapakna dai-dai, daya ulunna salu kalua. To daya tondok nani bu'tu kalimbua beba, to daya daenan nani ombo' mata wai sangsore. Umpamasakke pangkalan mata rikalo. To daya padang tua, to daya padang tua masakke. Balang siang kita padang bisaran, to pina tuwalai sabalang lepongan tondok. To daya padang nani bentang tu benteng doke, sene mandira sepuluh apura di telentu, to mandira pasa bumi. Angga karaengna padang di Sa'dan, angga datunna padang di Jombarana. Hei, to digarang masuli, to disondo darang abellu. To mamma' pinamele langka diri kare kurang bahasa. Padang di Palopo, Bolu, di Bulan, padang di Sorake. Toya Tokkorena, Batara Guru, Toya Baenana, Sawiri Gadi, Toya Tongkorona, Ayo, Toya Tongkorona, Desa Andi Sema, Sudah Tenggoke, Toya Tongkorona, Masa Bisa. Toya Tongkorona, Kami, Tandu Pali, kami Rangkai Naya, Rangkai Konta. Mamakin lamai bakar. Dolo lokkoi sampurana. Inde tedong te. Tedongna Ne' Pale dio mai Rante Paku Bolu, umpatu Petua. Tedongna Ne' Pale dio mai Rante Paku Bolu, umpatu Petua. Petua, Rante Paku. Iatu mintu' Petua, bamang pidolo, ada satu paggiran sembing. Sabar aku. Inde tedong te. Tedongna Ne' Malipa, dio mai Tondon. Umpatu Papa Kalan. Tedongna Ne' Malipa, dio mai Tondon. Umpatu Papa Kalan. Tedongna Ne' Malaun sola Papa Upa. Bati Ne' Dalle, sambali' Ne' To Durian 3000, umpatu Petua. Disolepa tedongna Ne' Malaun sola Papa Upa, sambali' bati Ne' Dalle, sambali' Ne' To Durian 3000, umpatu Petua. Itu kalau sama cewek, kan? Agama. Ini ada di bawah, tuh, warna. Ya, tedong, tedongna Dokter Rocky Ponglaba, dio mai Papua, umpatu Papa Agama. Tedongna Dokter Rocky Ponglaba, dan dio mai Papua, umpatu Papa Agama. Ya, kedek kan di sana masa tabe, di sem robai lalu dia. Patu Papa Agama. Nanai. nabongsoran palapana, natotona torangan, lamban sambali sepangna dao pekayanna, io mosa'de Puang pengengkanna, to tumampa rara'ta. Da mudiramban ke kusanga ko, mudiramban ke kusanga komi, inde bulan siosso. Belanna pa'tendengna nene'mi lolloammi ammi baiti pa'tendengmi tomi anduk nene' wai. Manda' dianna batu silambi' ra'dan dianna karangan silabuan. Apa inde lambi'kanni mani sorongan sepu' tang lassu unnisung makambio mani sorongan bane. Tapalambi'kanni mani sa'bu kada tang maupu'kanni mani petamammi sondana mali. Tang patu palambi'. Terus terusanna. Tabe, kupangala silo. Ca. Reno Sakti. Saterusanna, Ibu Lili Sarurapa. Saterusanna Satpol PP, Damkar dan Agustina Mangadi. Raja Utara, Bapak Yohanes Masang, Kutolba Tanah, Bapak Bupati Toraja Utara, Bapak Yohanes Masang. Siap, Bos. Ya, Pak. Banyak Satpol PP dan Damkar. Satpol PP dan Damkar. Malambe, Toraja Utara, 40 Bapak. Ya mau belak ya. Ya, Pak Lurah. Oke, mantap. Siap, siap, siap. Rombonganna keluarga besar almarhum HM Yunus Kadu Pertamina Bolu, Tallung Lili, rombonganna Nenek Ria, Lo'ko Lemo Bulu Lanjang, rombonganna Lo'ko Lemo Bulu Lanjang, rombonganna Mengiru yaku. Biasa kontraktor. Siapa terus yang tahu dah. Udah lah, berat nah. Sehat khusus. Siapa yang nalin? Lo'ko Datu, Lo'ko Lemo Bulu Langkan, rombonganna Bapak Rita Rantepao, mengkadunaka lako bapakna Erli. Dipekutanai, kibendanni dandanan sangka', ke tulangna Kilando Samara, rampo tongkon sola to sambo bokona. Angga to digaraga masuli to dikombo dara bu'tu, ulawang pangidenanna masak ilu-iluanna, pada ditampa to dapa, pada dikombong sumangkoro, kumanassa tonna didadian, kumalumpu tonna dibussanan, susi kaluku melambi', untu' sarrang allo, kela berrassai buli, belanandan nari lambi'. Karaeng ampu lembana padang di Pangala, dado bongka kema-kemanna padang di Bulu Langkan, rampo tongkon tama te rante kalua', rampo umpati seno-seno te rante, umpati giang-giang te paleon, inang senga' ia senga', inang laen ia laen, inang senga' palolo sangka'. Kamellao misa, ke tang turunni ma'bantala-tala, iapi namellao, rokkopi sola satondona, diangka'pi sola to salembana. Susi pangngala' ma'palu mingka, tane te ma'palu dio mai, rampo umpamampu pada-padang, umpakarangkean tasik. Angga. Kue tongkonanna, malangka pada buntu sesean, buntu sinajiri, nasirantean. Angga tuna turiana pande paliu, lolo suda kandaurena rangga inaya. Angga to mangka ditulaka pangngando to upu' dilada passambayang, dao padang di Bulu Langkan. Langngan unnokoi mellolokna lamba', kenne kuni sungi kurapangna dai-dai, rampo tongkon tama te lili'na panda di bolong, kapala lembang tungka sanganna. Angga tuna turiana seleng sirende. Tangata-tangata rika matanta, madara-dara duka susinna, matalentan pasiruanna, lan te lili'na padang di Tallu Lipu, inan datunna te tondok, inan karaengna te ba'ba malepo, nairundunan mulo pati rassangkana, iamo tu tang diola boko'na, iapi talendu' rokko paki' dikka' ma'rinding pala', langngan paki' ma'kulambu taruno, ke unnisungi massali alang, ke unno'ko'i ma'kambuno sane, tonna umposoe pasoena, tonna umpotendenge patendengena. La tibaling bombang randan dipudukku, la kulambi' tondok mipotondok, kamu te to rampo tongkon. Angga pa'palumbangan sangka'. Tiumba dao mai padang di Bulu Langkan, lili'na padang di Pangala. Padang rongko' tu tondok midaenan dipatumbuku-buku. Tondok untaranak sandoma-doma. Nani kala'paran londong saunganna Lepongan Bulan. Tonna la paembon passongko' palo-palo. Tonna la palutu tomba mata mabusa. Lan lili'na Lepongan Bulan. Pongtiku tungka sanganna, la te lambunna pandan matarik allo. Wee, to benan sitakin tirriki lada. Tonna ditulak mata mabusa, tonna dilangda passongko' palo-palo. To dao tiumba lili'na padang di Pangala, to dao padang nalili' tallu kalo'na, to dao tondok sipoulu tallu. Paka-pakanna raka lima. Ande, oro-oro to bingkoe. Susareanna tau kamban, dio padang di Timika, to dikumpung nama. Paka-pakanna raka, tiumba lan mai te palisunna te tondok padang nani dendan berra. Inde dao, lalo. Rio padang di Ronte Doli. Wee, mase sia toarani. Ilipa, inananni, rapu. Tata isarena duka sisodong tanpa batita. Di pangmo berhariota. Palele buni natua, pasema. Angga pantaranakna padang di Samarinda, panglolloanna padang di Tenggarong. To dio lili'na padang di Kalimantan, tang kuissan to sanga tondokmi. Tang kupirelli tengtengna daenanni apa buda to sampe tayanan. Lemakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sisa ulang kita di bagi semua pahlawan lako tanggung di Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawata kukuni na poli dengan tawati yang kuni na lopi dalam sedu. Ike-ike di pulang di matang dari di pulang. Bela na bela untuk usaha dia mata di kali ini. Kalau bisa untuk di sangka dia untuk kami. Tuh, awal di jalan. Koto dolo, luang batu batangni, rampo tongkon tama te lili'na panda di bolong. Makalima'na raka angga to tiumba dio mai tu pira-pira ba'ba limma. Santa tirante goni kamu karaengna tondok. Angga ma'dikanna ba'ba malepo. Angga tukunna buangin, angga tarongko nasi, angga tuna duriang asentara lalong. Rampo tongkon tama berang te kalua. Tuh. Dole-dole tama te sangka'na tandung sea-sea. Rampo tongkon dello leko'na, inde dao pande paliu'na te padang di Tallung Lipu. Datunna te tondok di runduna pulo patira sangka'na. La kukua, padang rokko te nilambi' kali bumba tu lamparan. Tonna Tongtong dipilei langsa' dipesissik siduanan lan pangalluan paa, pangitean sida-sida, luba'ba dipalelling bulu lontong, sumompa tempae allo. Tongkonan layukna nene' diponene' esangan pa'kalandoanna, to dolo dipotodolo, napotongkonan inde dao lalong dipolalong. Inang senga' ia senga', inang laen ia laen, inang senga' to siossok, inang laen to sisurang dadi. Iya. Umpatu Niagama, ba'tu Pongenreng. Tedongna pa'paleseng dio mai Rantepolu, umpatu Niagama ba'tu Pongenreng. Iya, betul. Tedongna pa'paleseng dio mai Rantepolu, umpatu Niagama. Inde tedong te. Tedongna padang Pong Tungga. Lako Lemo Bululangkan. Domai Bululangkan. Betul, inde tedong te. Tedongna Papa Irma domai Lemo. Umpatu Pongenreng ba'tu Nene' Kama. Tedongna Papa Peri, umpatu Nene' Kama. Ya, sudah. Ya. Inda baiknya. Baiknya Nek Resti. Sambali Metagari, umpatu Papa Erwin. Baiknya Nek Resti, sambali Metagari, umpatu Papa Erwin. Resti. Bang, abang, ini caleg saya nih. Oke, Kak. Wah, mantap, mantap. Oke, baik. Sip. Menangkan ini. Naikkan dia nanti. Siap, siap. Saya tidak suka putih. Ah, bisa kok. Oke, baik. Jomai Tenggarong, umpatu Bapak Erwin. Bapak Kapten Tenggarong, Pong Erwin. Bainna Bapak Saleh, jomai Mano. Bainna Bapak Saleh jomai Manokwari, umpatu Bapak Erwin. Inde baine, bainna Bapak Patiak. Jomai Boalemo Bululangkan, umpatu Bapak Erwin. Boalemo Bululangkan, umpatu Bapak Erwin. Inde baine, bainna Ruben Kotto, Boalemo Bululangkan, umpatu Bapak Erwin. Umpatu Bapak Erwin, Mama Ari. Siap, siap, siap. Siap, Bos, siap. Siap, siap, siap. Video dulu, Bos. Bainna Kepala Dusun Dulang, Boalemo Bululangkan. Siap. Umpatu Bapak Erwin. Laksanakan perintah. Demi kemajuan Toraja Utara. Siap. Lanjutkan. Lanjutkan. Inde tangngana tondok, iamo rara ma'dodo bambalu, lisu dengi petawanna lokkon tadi tumba tedong. Kumua naposunda nabali naposolon pa'kaboro' angga to ma'rapu tallang lako batang dikalemi. Kombongi kada situru' na mintu' battola nasang. Kombong pati kanda bicaranna lako tondok. Iya, maksudnya itu anaknya, adiknya Cina. Itu di papanya. Rombongan keluarga besar almarhum Yunus Kadir, ada pada di Alifi. Kunjuk. Nomor pira ke? Berarti sinyal. Sinyal. Dua. Salah. Dua pada. Pertama raka YouTube te. Pertama. Namanya berarti for RI 1. DPR RI. DPR RI. Oke. Aduh, ini. Papana Yena Bori Gembongan, Depar Lako, Papana Awat, rombongan apa? Tika, Tika. Rampo Depua, rombonganna Ne' Era Tondon, Depar Lako, Papana Karang, rombonganna Ne' Era Tondon, Depar Lako, Papana Tawa, rombonganna Ne' Nawa Tondon, Depar Lako, Pong Nawa, rombonganna Ne' Nawa Karasik. Mempatu lako Pong Nawa, rombonganna Bapa'na Melona Tondon, mempatu lako Ne'. Pol. Pol banyak, pol banyak. Pol banyak. Pol banyak, pol banyak. Mai ko nurus tu tedongna, Bos. Dah, mende bang te. Oh. Puang Bulang. Tana Puang Imma. Tana suku lan mai Nanggala kita. Kita sambali tongkonan Pangambanan to. Tana to Kapeto Makula sambali Randanan. Tana mintu'. Aduh, ini lagi sana kalau dia tahu kita suka anak sana kopi, dia datang lagi. Ya dong. Sudah. Oke ya. Aduh. Anu, kami bawa dong, Pak. Aduh, saya dikasih yang begini, jangan dulu dong. Aduh. Ibu-ibu, foto dulu, foto kah? Berdiri semua, baru dipoto. Gue depan. Maju. Gue dulu. Ya. Ai, nuk. Dinanta tanan batu sole. Ti seno, seno, homorante. Kumarisngita haluli kusole. Sa pungeli tununi. O sora anna nene' dolo. Pare. Apa nene'na?